Юбилей ҫавра ҫул енӗпеле мӗн парнелес тесе каларӑм ӗнтӗ. Телевизор йӑтса килесси пӗр япала. Машина туянса памашкӑн укҫи нухрачӗ ҫук. Шӳтлеме пӑрахас пулсассӑн ҫав-ҫавах эпир те лайӑх парне тӑвас терӗмӗр. Хӑй тахҫан каланӑччӗ вӑл хатӗрленӗ пулнӑ хӑйӗн музыкипе, кӗввипе кӑна мар, юрӑсем хывнӑскерне тата чӑваш композиторӗсене, 20 композиторне чи паллисене ҫавсене мӗнле каламалла, асра тытса тумашкӑн, вӗсемпе усӑ курмашкӑн нотӑсемпе кунта Федор Павлов, Степан Максимов, Федор Васильев, Григорий Хитров, Филипп Мусин, Герман Лебедев тата ыттисене те кашнине темиҫе юрӑ вӗсен. Ну, паллах, ӗнтӗ хӑйӗн те хӑйӗн кунта питӗ юрӑ кӗнӗ. Вӗсем нотӑсемпеле тата пуҫласса питӗ интереслӗ пуҫланӑ ӑна хӑйӗн те хатӗрлекене хӑйӗн ентешне Геннадий Никандрович Волкова халалласа вӑл сӑвӑ ҫырнӑ. Унта Шупашкарта ларакан палӑкӗпеле сӑмахӗсем илтрӗҫ. Эп шкулта пӗр кӗнеке курсаччӗ. Хулӑн мар, ҫемҫе хуплашкисем, асаннен юмахӗсем ячӗ, ҫыраканӗ аслӑ енчӗксем. Ӳснӗҫем пӗрре ҫеҫ парни пулнӑ, ентеше Пӑла ҫӗршывӗнче миртен евӗр пӗртен-пӗртен пухнӑ чӑнлӑха ун кӗнекисене, кӗнекисенче. Шел пулин те, утрава пӗлмеҫҫӗ, тӳресем чӑваш туррисене, ӑҫтахсем Мускав енне вӗҫеҫҫӗ, шырама хӑй ҫӑлтӑрӗсене. Улӑпсем ниҫта та пуҫ усмаҫҫӗ, хыпарпа тивсен те тӑвалла, ма тесессӗн лайӑх ӑнланаҫҫӗ, тӑвалла пулсан та малалла. Шупашкар урамӗнче хӑлхалӗ, палӑкӗ те сумлӑ вырӑнта. Ку пӗр ҫӑмӑл мар ӑраскалӗ, пӗр канми тӑмашкӑн ҫакӑнта. Николай Карпин. Вӗт-ха хрестоматине кӗмелли программӑллӑ сӑвӑ. Тӗлӗнсе каймалла-ҫке. Вара ӑна вӗт-ха курӑнтӑр-ха вӑл, сакӑрвунӑ ҫулччен, тӑхӑрвунӑ ҫулччен. Тен, тепӗр юбилейсен тӗлнелле хӑйӗн юррисемпе кӑна мар, сӑввисемпе кӗнеке кӑларса параҫҫӗ. Вӑл ҫав, ҫав шухӑшпа сӗмленсе пурӑнатпӑр. Кунта каларӑм ӗнтӗ, ҫерем композитор нотисемпелле юррисем, вӑл ӑна ятарласа пухнӑ. Тата мӗнле интереслӗ япала, ӑна Николай Сергеевич тунӑ вӑл кашни ҫутҫанталӑкӑн тӗрлӗ кам та кам кӗркунне ҫуралнӑ, кӗркуннехи композиторсем, кам ҫулла ҫуралнӑ, ҫуллахисем, ҫуркунне ҫуркуннехисем. Вӑл вара ҫапла хитре кӗнеке хатӗрлесе пухнӑ. Эпир вара ну, паллах ӗнтӗ кӗнеке туса кӑлартӑмӑр. Вот халь паян хӑнасене кӑшт алпусса парнелемешкӗн, паллах, вӑл музыка шкулӗсенче, ахаль шкулсенче те, мӗне каламалла, хамӑрӑн аксакал композиторсен юррисене вӗренмешкӗн питӗ, питӗ лайӑх кӗнеке пулса тухнӑ темелле. Ҫак пулса кӗнеке. Вот вара пенсионер, так хальлӗхе лайӑхах сарӑлмалла. Ну, паянах чылай сарӑлчӗ темелле кунта та. Кӗнеке кӑларнӑ ӗҫсем Станислав Андреевич Николаев питӗ хушшинче, пурте пӗлетӗп, вӑл хӑй патӗнче, Трак енче район пуҫлӑхӗ те пулнӑччӗ вӑл. Икшик Николай Сергеевич ӗҫленӗ шкулта ҫав тӑрӑхра, вӑл ҫав пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ вӑхӑтра. Вӑл ӑна хакласа, вӑл, паллах, питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Дорогой Николай Сергеевич, позвольте от лица молодых поэтов поздравить вас от чистого сердца с юбилеем. Ваша музыка прекрасна, она живет у нас в сердцах, помогает нам, вдохновляет нас на новые литературные произведения. Дай Бог вам крепкого здоровья и вдохновения. Спасибо вам за то, что вы есть. Николай Сергеевич манӑн те вӑл тусӑм, наш тенӗ мӗншӗн тесессӗн вӑл кӳршӗ ялта ҫуралса ӳснӗ. Эпир унпа пӗрле вот, мӗнле каламалла, пӗр-пӗрне тупӑшса ӗҫленӗ. Вӑл кӳршӗ ялта хор турӗ пирӗнти тӑхӑрҫултмӑлмӗш ҫулсенче. Эпӗ ӗнтӗ ун хыҫҫӑн утса пытӑм. Мана аслӑрах, ҫавӑнпа та мӗнле каласшӑн, вӑл мӗнле ҫӗнӗ юрӑсем ҫитӗ, ҫырнӑ, ӑна парнелет. Хор валли, хӗрарӑмсен, арҫынсен, ачасем валли яланах ун ҫӗнӗ юрӑсене эпир чи малтан юрласа. Ҫавӑнпа та ӑна эпӗ ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн, ӑнӑҫу патвар ҫакни утса пытӑр ялан. Николай Сергеевич Калли кӳршӗ ялта, кӳршӗ ялта. Тӗлӗнмелле чаплӑ ҫын. Тӗлӗнмелле тӑрӑшуллӑ шӑллӑм. Эп август уйӑхӗнче тӑхӑрвунни ҫул тултартӑм. Тӑхӑрвунлатман. Ӑна ҫул сунатӑп, ҫитмӗл ҫул мар. Ман ҫула хӑваласа ҫиттӗр, иртсе кайтӑр, ҫӗр ҫула ҫити пурӑнтӑр. Нумай ӗҫ тӑвать вӑл, нумай. Чӑваш, чӑваш халӑхӗн чаплӑ композиторӗ, чӑваш халӑхне ҫӳклет, ҫӳлелле ҫӗклет, тата ҫӳлелле ҫӗклемелле пултӑр. Сывлӑхӗ пултӑр, самое главное сывлӑх. Сывлӑх пулсан пурте пулать. А вӑл композитор енӗпе ҫын хӑй, хӑй сӑввине хӑй ҫырать, юррине хӑй ҫырать. Молодцы. Сана ӑна питӗ ырӑ салам. Ҫитнӗ ҫул пулсан яшпана ырӑ саламлатпӑр, ҫын слушнатпӑр. Паян чӑнах та юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 2016 ҫулта Николай Сергеевич Карнинӑн пысӑк уявӗ пулчӗ. Ҫак уявра эпӗ чӑнах та чуна ӑшӑтса, чунпа савӑнса чӑваш халӑхӗн ҫак пек маттур ывӑлӗ пулнишӗн пӑхса савӑнса лартӑм. Ҫав кунпа юнашар Николай Сергеевич юнашар Юрий Семенович Сементер. Вӗсем иккӗш ӗмӗр тӑршшӗпех алла-аллӑн тытӑнса пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Юрий Семенович юрӑ сӑввисене ҫырать, Николай Сергеевич ӑна ҫав унӑн сӑввисене кӗвӗлет. Мӗн каласшӑн-ха чи пӗрремӗш пайра академире хорсем юрланӑ хыҫҫӑн. Чӑнах та чӑваш культуришӗн, Чӑваш Республикинчи пур юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑннӑ халӑхшӑн пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн Николай Каргинӑн юррисем чун-чӗрене мӑнаҫлантараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах унӑн кӗввисенче чӑвашлӑхӑн авалхи сасси илтӗнет. Капелла юрланӑ чухне мӗнлерех апла пулсассӑн ҫак юрӑсене ҫырма пултарнӑ, мӗнлерех кӗвӗ, юрӑ, шав, сасӑ апла пулсассӑн чӑвашлӑх асамӗнчен тухса тӑрать тесе апла пулсан пӗр сывламасӑр итлесе ларатӑп. Ҫав вӑхӑтрах Николай Сергеевич Карлинӑн юррисем вӗсем унӑн юррисенче сӑмахсем пушӑ мар. Ҫав сӑмахӗсене хӑлха тӑратса итлесе ларас килет. Кашни сӑмахне чунпа туйса вӑл шухӑшланӑ шухӑшсене куҫ умне кӑларас килет. Мӗншӗн ун юррисене куҫа хупса итлесе ларсассӑн чӑнах та тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе кайма пулать. Карлин суйласа илнӗ сӑвӑсем, юрӑ сӑввисем ӗнтӗ. Карлин суйласа илнӗ юрӑ сӑввисем вӗсем чи пӗрремӗшӗ тӑванлӑх ҫинчен, атте-анне ҫинчен. Ҫав вӑхӑтрах сцена ҫинче пӑхрӑмӑр эпир чӗрчунсем ҫинчен. Чӗрчунсем ача-пӑча пулсассӑн юррисенче. Ҫав вӑхӑтрах тӑванлӑх, туслӑх, юрату, кӑмӑл-сипет, ҫавӑн пекех апла пулсассӑн тутар, чӑваш, мӑкшӑ халӑхӗпе туслӑ пурӑнасси ҫинчен. Ку апла пулсассӑн юрӑ сӑввисене Юрий Семенович Сементер ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех ӗҫ ҫинчен ҫырнӑ апла пулсассӑн юрӑсем чуна тыткӑнлаҫҫӗ. Ну, эпӗ ӗнтӗ хам Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче ӗҫленӗ май чӑваш шкулӗнчи ачасем валли ҫырнӑ юрӑсем сахал тесе кулянаттӑмӑрччӗ. Анчах та паянхи уяв тӗлне Александр Николаевич Врашкинпа Николай Станислав Станислав Андреевич Николаев. Николаев Станислав Андреевич пулӑшнипе чӑваш ача-пӑча юррисем кӗнеке тухни питӗ савӑнтарчӗ. Пирӗн шкулсене ҫак кӗнекесем Чӑваш Республикинчи шкулсене анчах мар, республика тулашӗнчи шкулсене те ҫак кӗнеке ҫитсессӗн питӗ аван пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн ача-пӑча юррисем пирӗн пекех сарӑлман. Пысӑккисем валли, ваттисем валли, ҫамрӑксем валли пирӗн юрӑсем нумай. Анчах та ача-пӑча апла пулсассӑн юррисем тата ача-пӑча эстради пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ура ҫине тӑрса пырать-ха. Карлинӑн апла пулсассӑн ҫырнӑ юрӑсем кӗнекепе кӗнекеленсе тухманччӗ. Ҫакӑ та питӗ пысӑк апла пулсассӑн парне пулчӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ Николай Сергеевич Карлинӑн юбилейӗнче. Ача-пӑча апла пулсан юррисем пирӗн каллех тӗрлӗ темӑпа янӑраҫҫӗ вӗсем. Ачасене ӗҫе, туслӑха упрама ыйтаҫҫӗ, чӗрчунсене апла пулсан сыхлама апла пекех апла пулсан хӗтӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кампур апла пулсассӑн юрра лартнӑ Геннадий. Борисова тав сӑмахӗ калас килет. Унӑн ҫав композици енӗ, ачасене ӗҫлеттерни, юрӑсене юрланӑ чухне ҫав композицине туни питӗ килӗшӳллӗ пулса тухрӗ. Чӑнах та залра ларакан халӑх тапранмасӑр унӑн апла пулсассӑн юррисене итлесе чунӗсемпе ырӑланчӗҫ, лайӑхланчӗҫ, юрату туйӑмӗ тухрӗ. Мӗн каласшӑн, чи кирли малалла ӗҫлеме сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр. Хӑй ҫын тунӑ ҫыннисем ӑна сумасах чӗрӗ. Николай Сергеевич Карлина питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Унӑн мӗн тери чуна пырса тивекен юррисем кашни чӑваш чӗринче лараҫҫӗ пулӗ. Ӑна кашни чӑваш юратса юрлать. Пысӑк тав сире ҫакӑн пек илемлӗ юрӑсемшӗн. Малалла та сирӗн пултарулӑхра ӑнӑҫу сунатпӑр. Савӑнтарӑр. Мӗнле калас, пурнӑҫра эпир час-часах йывӑрлӑхсем тухса тӑраҫҫӗ пирӗн ума. Ҫавӑн чухне вара эсир ҫырнӑ юрӑсене юрласассӑн пирӗн темӗнле йывӑрлӑх та таҫта кайса кӗрет. Тавтапуҫ. Николай Сергеевича халалласа, тав туса унӑн творчески каҫӗ ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе чӗререн сума суса ҫак йӗркесене вуласа парасшӑн эпӗ. Итлесемччӗ. Юратман савман мар ӗнтӗ эс те, пӗр килмерӗ ҫаплах пирӗн ҫул. Кӳренместӗп сана, кӳренместӗп. Кӑмӑла пасартан илме ҫук. Пӗрмаях хулана йыхраттӑм, хулара чӑн культура аван. Эп пымарӑм, аван ялӑмра та пӑр пек сив пулмасан чун-хавал. Ҫӗнтерӳ ӗҫре турӑ бригада канӑҫ тупнӑ пек пулчӗ чӗрем. Туссемпе пӗрлешсе юрра ятӑм, самантран канӑҫ ҫӗтрӗ ҫӗнрен. Кӳренет, эпӗ ҫеҫ кӳренместӗп. Ҫӗн клубри радиола паян эп сисетӗп, ҫунатӑм пӗтес те. Килсе ҫит, килсе ҫит, хӑть ыран, хӑть паян. Зазывает клуба народ. Значит, вновь заблестят ордена и медали. Значит, вновь повстречаются здесь я и ты. Только жаль, что с тобою моложе стали. Только жаль, что опять поредели ряды. Все равно Карлинпа эпӗ 1969 ҫулхи ҫуркунне паллашрӑм. Вӑл чухне Елчӗк районӗнчи культура ҫурчӗн пултарулӑх ертӳҫи. Эпӗ вара Владислав райком пай ертӳҫиччӗ. Паллашрӑм та питӗ пӗр-пӗрне пӗр чӗлхе тупрӑмӑр тенӗ пек тӳрех. Ҫурхи ӗҫсем вӗҫленсен майӗпен вырма ҫывхарса килет. Вырма пуҫланчӗ те Анатолий Тимофеев Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Арсеньевич Тимофеев ертсе пынипе Елчӗк район культура ҫурчӗ ҫумӗнче агитбригада бригади йӗркелерӗмӗр. Эп унта хӑйне евӗрлӗ конферансье те ертсе пыракан тейӗпӗр. А вӑл музыкант, вӑл питӗ лайӑх баянист, вӑйлӑ баянист. Вӑл вӑхӑтра Елчӗк районӗнче унтан вӑйлӑ баянист пулман, трассипе пулман. Гена Борисов пурччӗ Патриккелте, вӑл вӑхӑтра совет ҫарӗнчеччӗ. Кайран вара ӑсталӑх ӳссе пычӗ, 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 пычӗ. Гена Борисов совет ҫарӗнчен таврӑнчӗ. Вӑл вара музыка училищине вӗренме кайрӗ. Ҫав хыҫҫӑн ун таланчӗ тата ӳссе кайрӗ темелле. Мӗншӗн тесен музыка училищине вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл композици енӗпе тата ытти теори тата сольфеджио пур енӗпе те хӑйне пултарулӑх енӗпе кӑтартса питӗ хӗрлӗ диплом илсе паллӑ композитор пекех пулса тӑчӗ. Уже вӑл 35 40 ҫулсенче юрӑсем ҫырса чӑвашсен ассоциаци компьютер ассоциацине кӗме тивӗҫлӗ пулчӗ. Шел пулин те, хӑй вӑхӑтӗнче ну, тӗрлӗ ӗҫсем ӗнтӗ. Шел пулин те вӑл ывӑлне ҫухатрӗ, пысӑк травма пулчӗ уншӑн, пысӑк йывӑр хуйхӑ пулчӗ. Те ҫавӑнпах пуль хӑй вӑхӑтӗнче Уҫтакара Самар облаҫӗнчи Сергеевски районне унта чӗнчӗ ҫынна. Унта питӗ пысӑк ҫурт туса пачӗҫ, унта пулса курнӑ, йӑла ҫурт, пахча. Вӑл ӗҫлерӗ унта ҫӗнӗ сӑвӑсем, ҫӗнӗ балладӑсем, ҫӗнӗ кӗвӗсем хайларӗ. Чӑваш Республикипе ҫыхӑну татман нихҫан та вӑл апла пулин те. Паллах, вӑл икҫӗре 50 яхӑн юрӑ ҫырнӑ. Тӗлӗнмелле ҫын. Ҫав вӑхӑтрах вӑл Елчӗк ентешлӗхӗпе ялан ҫыхӑну тытса тӑрать. 1994 ҫулта Елчӗк ентешлӗх йӗркелесен вӑл ертӳҫӗсенчен пултаруллӑ ҫыннисенчен пӗриччӗ. Халӗ те вара эпир ентешлӗх пуҫарнипе, Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе вӑт ҫак паянхи октябрь пуҫламӑшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче пултарулӑх каҫне йӗркелес терӗмӗр. Кунта Патриккел хорӗ хӑйӗн мӗнле лайӑх кӑтартрӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Борис Яклашкин ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх академи капелли Карлин ҫырнӑ ҫичӗ юрра шантарса пачӗ. Вӑл тӗлӗнмелле. Паянхи кӑтӑрта чӑваш халӑх артистсем кӑна тӑватӑ ҫын хутшӑнчӗҫ. Иван Христофоров, унӑн икӗ ҫӗртри тӑванӗ Вячеслав Христофоров, Тамара Гурьева, Зоя Лисицына тата ытти паллӑ юрӑҫсем. Паллах, унӑн пултарулӑхӗ пысӑк, малашне киленместпӗр. Вӑл ҫӗнӗ ҫырусем тӑвать, ҫӗнӗ кӗнекесем ҫырать, ҫӗнӗ юрӑсем хайлать. Савӑнатпӑр эпир Николай Карлин пурришӗн. Николай Карлин тесессӗн ӑна пӗлмен ҫын та ҫук. Кам юратать ун юррисене. Вӗсем халӗ пӑхса лартӑм та залра мӗн чухлӗ халӑх, мӗн чухлӗ лайӑх юррисем. Эп ҫавна анчах калаҫҫӗ. Мӗнле кӑна юрӑ ҫырмасть вӑл, Николай. Пурте популярный юрӑсем пулса каяҫҫӗ. Эп вӗсене пур юррине те пӗлместпӗр те, но мӗнле кӑна юрӑпа памаҫҫӗ. Мӗнре, телевизорпа-и, радиопа-и, унӑн юррисем сразу ҫыннӑн чӗрине пырса тивет. Савӑнӑҫлӑ юрӑ ӗнтӗ, хурлӑхлӑ юрӑ пурте питӗ ӑнӑҫуллӑ юрӑ тесе каласшӑн. Питӗ молодец. Маттур. Коля ҫак пек пулмалла пултӑр. Лайӑх юрӑсем шӑрантар, пире савӑнтар юрӑҫсем. Пирӗншӗн чи пысӑк парне, паллах, Николай Сергеевичшӑн тата пирӗн хисеплӗ Юрий Семеновичшӑн. Ну, чӑннипех те питӗ илемлӗ уяв туса пачӗҫ вӗсем пире паян ҫак уявра. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сумлӑ ҫыннӑмӑрсем, Юрий Семенович, Николай Сергеевич, эпир тӗнче нумай курнӑ, каснӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫеҫ мар, пирӗн тӑван республикӑра ҫеҫ мар. Пӗтӗм аякри, пӗтӗм регионта пурӑнакан чӑвашсем сирӗн сӑввӑрсене, юрӑсене илтнӗ. Юратаҫҫӗ, чунпа кӗтеҫҫӗ. Пӗр юрӑ та пирӗн репертуарта, пӗр концерт та сирӗн юрӑсемсӗр иртмест. Ҫавӑнпа та тавах эсир пуррипе икӗ пур. Турӑ пулӑштӑр сире. Парне тӑвасшӑн сире ҫак юрӑпа шӑпах та эпӗ пӗрремӗш утӑмсем тунӑ. Тархасшӑн аса илер-ха ҫак юрра. Хӗвел ҫаврӑнӑш. Ҫӗр ҫинчен юсса киленет. Сементер, Сементерпе Карлин, ҫакӑнта пухӑннӑ халӑх шучӗпе калатӑп пулӗ, вӗсем пӗр ҫемье. Вӗсем ӗлӗкхи авалхи чӑваш халӑх историне юратаҫҫӗ, ӳстереҫҫӗ, аталантараҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе нихҫан та историе манмаҫҫӗ. Халӗ эпир историе упрамалла тесе калаҫатпӑр, калаҫатпӑр, анчах та ӗҫпе пурнӑҫлаканӗсем нумаях мар. Карлин хуласенче ӑна упраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн Карлин ватӑлса пынӑ май кайрӗ Самар еннелле. Пурте пӗлетпӗр, Самар енче Лука, Самарская Лука айӗнче хулаш пур. Унта чӑвашла ҫырса хунӑ чи авалхи хулашсенчен пӗри. Е Сементере илсессӗн Ҫурҫӗр Кавказра пирӗн Магна Булгари пулнӑ, ҫав Магна Булгарин тӗп хули Сементер пулнӑ. Каллех историпе вӗсем пӗрлештереҫҫӗ иккӗшне те. Унтан кӗрсе кайсассӑн паян ир кӑна вӗсем патне килнӗ чухне арабсен ачисемпе тӗл пултӑм та вӗсем ҫитер-ха, ҫитер-ха теҫҫӗ сирӗн тусӑрсене. Сирӗн чӑвашсене пирӗн салама терӗҫ арабсем, паллах вӗсем акӑлчан чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе те эп вӗсене саламлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗлетпӗр, вӗсем кӑнтӑрта. Ача-пӑчасен энциклопединче ҫырса хунӑ енчен те этемлӗх историне пӗлес тесен Шумер историнчен пуҫламалла. Вӗсем шӑп та парадсем Шумер историйӗнчен ҫавӑнтан тухнӑ халӑх. Николай Павлов пирки каласшӑн. Ҫакӑнта паян ӑна хӑйне палламан пулсан та сана чӑтса тӑраймарӑм, сана килсе курас терӗм. Питӗ савӑнатӑп ҫавӑн пек ҫын пулнишӗн. Ун пек чӑваш ҫӗршывӗнче пултаруллӑ ҫынсем нумай халӗ, ну, вӗсем сайра. Ун юррисене юрлатӑп эпӗ, ҫити чӳрече. Ҫав юрӑсене юрласан мана темиҫе хут ал ҫупса кӑлараҫҫӗ. Юртӑ кӑна, юртӑ кӑна та юрлатӑп тоже. Ҫавӑнта вырӑс хорне ҫӳретӗп те унта вырӑссем мана ҫав юртӑ кӑна та питӗ юрлаттараҫҫӗ. Вара юрлатӑп та савӑнаҫҫӗ вӗсем. Эп ӑна питӗ мухтатӑп, савӑнап, савӑнатӑп унпа. Хамӑр ентеш, эпӗ Батыревский вӑл Елчӗклене. Сана вара ҫав хисеплесе сана килсе курас терӗм. Питӗ сана унӑн дискне те, альбомне те илтӗм. Али Гелевайран тата итлесе пӑхатӑп. Малашне те ҫав пек унӑн юррисене юрласа пурӑнасшӑн. Тавах. Эсир ун юррисене юрлатӑр ӗнтӗ, Мӗнле хорта юрлап терӗр эсир? Эп юрлатӑп. Ун юррисене парне ансамбль пулман Вӑрманкас Шупашкар районӗнче. Нарспи ансамбль, ташӑпа юрӑ халӑх ансамблӗ вӑл хулара вӑл. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче. Хамӑр Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче Калинушка хор пур, ветерансен хорӗ, вырӑс хорӗ. Унта вара мана ялан чӑвашла юрлаттарнӑ. Ҫав, ҫав чӑвашла юрланинче и вара эп ялан ҫак Николай Карлинӑн юррисене... Хӑйне палламан, ун юррисене юрланӑ. Хӑйне палламастӑп, и так шанах пӗлетӗп унта. Вот пӗр куплетне юрласа параймастӑр халь? Юртӑмӑр. Юртаканать, юратаканать ял хуласем ҫине. Эсӗ ялта е хулара ҫак хӗллехи каҫхине. Сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ хӗл каҫӗ тӑхӑнаймасть пире. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн пулӑпӑр-ха пӗрле. Сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗтеймест пире. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн пулӑпӑр-ха пӗрле. Тепӗр юрри ҫак ҫичӗ чӳречене вара ялта ӑҫта юласа парап курса ларакансем вара аннесем, ҫуллӑ ҫынсем, ӗнтӗ хӗрарӑмсем куҫҫуле шӑрса, куҫӗсене шӑлса лараҫҫӗ итлесе. Пӗр куплетне юласа пама ӗҫнӗ. Тӳлек те ӑшӑ ҫил ман тӑван ял ҫинче. Пур пирӗн савӑна кил, ун ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗр. ҫитӗ чӳрече, телейлӗччӗ ялан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫитӗ чӳрече, телейлӗччӗ ялан. Уни миҫе юрӑ юрлатӑр Нумай юрӑсем эп фольклор Шутламан. Шутламан. Фольклор фольклор ансамблӗнче, парне ансамблӗнче эпир питӗ нумай юрӑсем юрлатпӑр. Вара ҫав Николай Карлинне мухтапӑр, юрла, савӑнатпӑр. Ҫав пек илемлӗ юрӑсем юрласа. Тав сире. Тавтапуҫ. Николай Сергеевича хисеплемесӗр тӑма майӗ ҫук. Эп ӑна чылай ҫул хушши пӗлетӗп. Эп лента тӗртекен фабрикӑра ӗҫлеттӗмччӗ те, вӗсем Николай Алексеевпа иккӗшӗ пырса ҫӳретчӗҫ. Ун чухне ун юррисем, сӑввисем килӗшетчӗҫ. Ун юррисем чӑнах та чунлӑ, сӑввисем те чунлӑ. Вӑл Тӑван ҫӗршыва юратни ҫинчен те, хӑй те Тӑван ҫӗршыва юратнине те сӑвӑра палӑртса калать. Тӑван ҫӗршыв, чӑваш ҫӗршывӗ, уйсем, хирсем те вӑрмансем, ял-хуласен ӗҫлӗ кӗрлевӗ, юханшывсен хитре тӗрлевӗ чунтан юратнӑ ентешсем сире курсан умма тухаҫҫӗ. Атте, анне, тус-тӑвансем, вӗсем мана куҫран пӑхаҫҫӗ. Чун-чӗрене вӑй-хал хушаҫҫӗ ытарайми ентешӗмсем. Ҫак сӑвӑра вӑл Тӑван ҫӗршыва юратни, халӑха юратнине палӑртать. Тата ун тепӗр йӗркинче ҫын пек мӗнсем пур. Тепӗр сӑвӑра ҫын пек йӗркесем пур. Ман пуянлӑх Турӑ панӑ сывлӑх. Ман пуянлӑх сӑввӑм юрӑмсем. Ман юратнӑ ӗҫӗм хӑй пуянлӑх, ман пуянлӑх ҫывӑх ҫыннӑмсем, тесе ҫырнӑ. Чӑнах та, ҫывӑх ҫыннисем ун питӗ нумай, ҫывӑх ҫыннисем пурри паян палӑрчӗ. Тавах ӑна, ҫирӗп сывлӑх. Сывлӑхлӑ пул, Николай Сергеевич. Юрӗ, чипер, хӑвах. Эпир Чӗмпӗр енчен килнӗ Мелекесс хулинчи ансамбль «Савӑнӑҫ» теҫҫӗ. Манӑн юрӑ ушкӑнне эпӗ вӗсемпе ӗҫлетӗп 21-мӗш ҫул. И пирӗн репертуарта ҫав тери нумай Николай Сергеевич ҫырнӑ юрӑсем. Юррине коллективпа та юрлатпӑр, солистсем те ҫав тери юратаҫҫӗ ун юррисене. Ун юррисем уйрӑмах темле илемлӗ кӗвӗллӗ, чӗрене пырса тивекен сӑмахсем ҫав юрӑсенче. Яланах вара яла концертпа кайсан ыйтаҫҫӗ ҫав юрӑсене юрлама, астуса юлаҫҫӗ те. Николай Сергеевичӑн творчествӑллӑ ҫулӗ вӑрӑм. Ну, паян ӗнтӗ кӑна 70 ҫул тултарнӑ ҫынна, юбиляра тата нумай-нумай сывлӑх сунас килет. Нумай-нумай творчествӑллӑ ҫитӗнӳсем. Савӑнтартӑр вӑл ҫынсене хӑйӗн юррисемпе, илемлӗ кӗвӗллӗ юррисемпе, чӗрене пырса тивекен сӑмахӗсем, сӑввисемпе и хӑйӗн пурнӑҫри ҫирӗплӗхӗпе пурне те вӑл савӑнтартӑр, хавхалантартӑр. Миҫе юрӑ юрлатӑр Николай Сергеевичне? Николай Сергеевичӑн юррисене халь шутлама тытӑнсан шутласа та пӗтерес ҫук. Ну, чи юратнисем хам пирӗн ӗнтӗ тӑван ял урамӗсем, хут купӑс, чӳречене уҫса ярӑр, солистсем чечексем юрлаҫҫӗ. Ну, каласа пӗтерме халь трудах калаймап та. Ну, юлашки ҫулсенче ҫырнӑ юррисем пушшех те чӗрене пырса тивекен сӑмахлӑ. Вӗсем ҫирӗплӗх ҫинчен вӑл юрӑсем шанчӑк ан сӳнтӗр тесе вӑл юрӑсене вӑл сунать пире. Нимӗнле йывӑрлӑха та ан парӑнӑр тенӗ пек туйӑнать ҫав юрӑсене итленӗ чухне. Вот ун пек юрӑсене кам ҫырма пултарать халӗ? Ну, кам ҫырма пултарать? Кам хӑй тӳссе курнӑ хӑй тӳссе курнӑ, нумай пурӑннӑ, тӗрлӗ йывӑрлӑхсем курнӑ. Хайхи вырӑсла каласан огни прошли воды и медные трубы теҫҫӗ. Ҫав, ҫав сӑмахсене Николай Сергеевич пурне ҫинчен калама пулать. Ун ҫинчен калама пултарать сӑмахсене. Ну, вӑл хӑйӗн пурнӑҫа юратнӑ туйӑмлӑхне ҫухатман, ҫынсене вӑл юратать. Ну, пире вӑл юрлакансене ҫав тери вырӑсла калап, требовательный вӑл. Вӑл какой-никакой апла кӑна пуль пульми юрлаттарасшӑн мар. Юрланӑ чухне вӑл Чӑн-чӑнах та ҫынна чӗрене пырса тивтӗр тесе шутлать ҫав хӑй каланӑ сӑмахсене. Композиторское и поэтическое творчество Николая Карлина – это кладезь народной души. Его песни и стихи любимы, исполняются хоровыми коллективами, солистами Чувашской республики, Самарской области и других регионов Чувашской республики. Николай Сергеевич Карлин является автором ряда книг, нотных изданий, среди них «Ненаглядная страна», «Споемте, друзья», «Дорога жизни», «Сказка», «Баллада, сказка» и много-много других произведений. Им опубликовано учебно-методическое пособие для руководителей кружков по изучению музыкальной культуры. Он также является автором ряда обработок чувашских народных песен, которые вошли в репертуарный сборник «Чувашские народные песни». В этом году Литературный и музыкальный фонд республики пополнился еще одним изданием антологии песен чувашских композиторов для детей. Сюда вошли Чуваш Ача-Быча Юризем. Сюда вошли репертуарный сборник, вошли самые известные произведения профессиональных композиторов. Среди них Степан Максимов, Григорий Хребю, Федор Павлов, Аверий Токарев и многие-многие другие композиторы. Презентация антологии состоялась во Дворце культуры имени Уксая города Чебоксары Чувашской Республики в рамках юбилейного вечера любимого народом композитора и поэта. Николай Сергеевич Карлин вӑл чаплӑ композитор, лайӑх сӑвӑҫ ҫеҫ мар, лайӑх юлташ та, кӑмӑллӑ юлташ. Эпир Оренбург облаҫне килнӗ чухне ун патне хӑнана кӗме шутларӑмӑр. Хӑнана килекен ҫынна вӑл ҫур ҫӗрччен хапхи умӗнче кӗтсе илме те пултарать. Унсӑр пуҫне хӑй кушеткене ҫине ҫывӑрма выртса хӑйӗн вырӑн ҫинче те ҫынна ҫывӑрттарма пултарать, мунча хутса кӗртме те пултарать. Вӑл хӑй тарават пулнӑран хӑнана питӗ лайӑх пӑхма пӗлет, кӑмӑллӑ пӑхма пӗлет. Сӑвӑҫӑ, композитор ҫеҫ мар, лайӑх пахчаҫӑ та. Чечексем ӳстерет вӑл, арбуз ӳстерет, виноград ӳстерет. Тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ Тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Унӑн кил-ҫурт таврашӗнче беседка пур. Унта беседкӑра вӑл ларса шухӑшлама юрататӑп тет. Хӑй кӑна мар, ун патне ҫывӑх юлташсем пырсассӑн та пӗрле лашса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма питӗ кӑмӑллӑ. Николай Сергеевич Карлин патне эпӗ хора ҫӳренӗччӗ, тӑваттӑмӗш училищӗре вӗреннӗ чухне. Вӑл пире тӑватӑ сасӑпа юрлаттаратчӗ. Ку вӑл ҫав тери ҫав тери кӑткӑс ӗҫ ӗнтӗ паллах. Ӑна эпир хамӑр юрланӑ чухне те сисеттӗмӗрччӗ. Эпӗ тӗслӗхрен пӗрремӗш сасӑпа юрланӑ пулассан пирӗн ачасем хӑш-пӗр чухне урӑх сасӑ ҫине куҫса каятчӗҫ. Ҫавӑн пирки эпӗ лайӑх ӑнланатӑп ӗнтӗ. Вот. Асӑрхаттӑмччӗ, юрланӑ чухне хӑш-пӗр нотасене илме йывӑртарахчӗ. Сасӑ Хӗлӗхӗсем пулаҫҫӗ пулин тесем, хӑш чухне ыратнисем те пулатчӗҫ пулӗ. Анчах та репетици пӗтсессӗн эпир юлташсем те каланине астӑватӑп, настроени пӗрмаях лайӑхчӗ. Юрлакан ҫын вӑл, ахӑртнех, кӑмӑлӗ лайӑхланмасӑр пулма та пултараймастӑн. Мӗншӗн тесессӗн юррисене юррисем лайӑх-ха та, ҫак лайӑх юрӑсене юрласа кӑмӑл ирӗксӗрех ҫӗкленет пулӗ. Вот. Ҫак хора ҫӳренӗ май ӗнтӗ эпир Чулхула фестивальте пулнӑччӗ. Унсӑр пуҫне Хусан хулинче пулнӑччӗ. Ульяновскине те ҫитмеллеччӗ те ҫак эпир унта Атӑл тӑрӑх катамаранпа кайнӑран шторм темскер тесе пире унта Ульяновске ҫиеймерӗмӗр. Хусанта ун вырӑнне пӗр ик кун пултӑмӑр. Лайӑх вӑхӑтсем, илемлӗ вӑхӑтсем ырӑпа ҫеҫ асӑнма пулать. Николай Сергеевич ҫинчен ҫав тери нумай калама пулать. Лайӑххине ҫеҫ калама пулать. Николай Сергеевич, сирӗн сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, ӑнӑҫу, пысӑк-пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр малашне те. Ӑнӑҫу сире. Дорогой папа, я и моя семья, твои внуки, это Степан, Никита, мой муж Александр, мы хотим тебя поздравить с этим, с этой датой, юбилеем, 70-летием. Хотим тебе пожелать творческих успехов, долголетия и творческого, и жизненного. И, конечно же, и, конечно же, заботы и добрых людей вокруг. Хотя э, я всегда знала, что ты очень э, самодостаточный человек, но в твоей жизни было всегда очень много добрых и порядочных людей, каким являешься ты сам. И хочется сказать еще о том, что в наше жестокое порой время ты остаешься таким же человеком с большой буквы, каким ты был всегда всю жизнь. Спасибо тебе огромное за все, что ты сделал для меня, за твое участие в моей жизни, за ту дорогу, которую ты мне показал в музыку. Благодаря тебе я закончила консерваторию и нашла себя в жизни. Спасибо тебе огромное, пап. Мы тебя очень-очень любим. Авторсене, юбилярсене, юратнӑ ҫыннӑмӑрсене Николай Сергеевич Юрий Семенович сире чун-чӗререн тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Эпӗ паян, паян кӑна мар ӗнтӗ, почти кунта уйӑх пулман ҫакӑнта килтӗм. Лере килте кӑлармалла, килте мантӑмалла. Шутлап-ха, шутласа ҫӳреп. Мӗнле халӑх килесси, килмесси. Вот ҫав пек вот юмӑҫ пек мар. Шутлап. Ак пӑхӑннӑ кансене чун-чӗререн савӑнтӑмӑр ҫӳрет. Пирӗн юрӑсене те пӗлеҫҫӗ, пирӗн юрӑсене кӑштах та юратаҫҫӗ, икӗ пире те чуна юратаҫҫӗ. Пӗлсе тӑрӑр, эпир сире пурне те, эпӗ те, чӑнах та чӑннипе те юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ахаль пулсан эпир те ҫӗнӗ Акӑ 50 ҫула яхӑн эпӗ сире куратӑр мӗнле состояние. Ӗҫлетӗп, пӗрре те ӳкӗнсе курман. Мӗн чухлӗ ҫӗнӗ юр тем, халь те ман пултӑр, чӑн юрату ҫул пултӑр яла. Ҫавӑнпа та нихҫан та шанчӑка ҫухатар мар, туссем. Эпир мӗнле калаҫҫӗ, пурте чӑвашсем. Ҫирӗпленмелле чӑвашсем. Пире ҫирӗпленекен юр пур пирӗн, чӗлхе пур, и тата хамӑр пур. Ҫакна кӑна калаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире килнӗшӗн.